Ntawm no kuv yog niam Suav Pheb Xyooj, muab lauj zog khov vam no. Kuv no tus tub no cov tshuaj no plaub hwj no xwb mas kuv noj zoo tshaj lawm. Noj zoo tshaj, noj thwb yus tus mob tshaj, noj raug yus tus mob tshaj, noj zoo kiag yus tus mob lawm. Es zoo tshaj hais qhov tias yog leej twg ho mob li no los yeej meem yuav noj, tsis txhob kev khoob tias lawv cov tshuaj no kim, lawv cov tshuaj no kim, tab sis noj yeej zoo heev. Ces leej twg los yeej meem yuav noj, noj es kom yus zoo yus thiaj tsis tuag na. Tsis yuav noj thiaj zoo, zoo heev rau qhov tias noj ib pluag xwb ces yeej paub tias yus tus mob kheev zog, ces noj kom tag ib hwj ob hwj ntawd no rov qab noj tag ob hwj ntawd. Ces kuv noj tag plaub hwj no xwb ces kuv tus mob yeej zoo hlo lawm, es mus hoob maum los yeej tsis mus li lawm no. Kuj tsis quaj hoob maum li lawm, ces yeej tsis yuav tshuaj hoob maum noj li na. Noj cov tshuaj no xwb ces zoo kawg li lawm. Yog leej twg tseem tsis tau noj cov tshuaj no los tsis txhob siab me es yeej meem yuav cov tshuaj no coj los noj, coj los noj es yus tus mob thiaj zoo na. Yog leej twg tsis tau noj los yeej meem yuav los noj, tsis txhob ntshai tias o tsam noj tas ho tsis zoo. Noj tas yeej zoo tiag tiag li. Leej twg tsis ntseeg ces leej twg yuav mus ntsis sim, noj ces yeej zoo xwb. Yog tias yog muaj tus mob phaj nyaj lawm ces tsis noj, noj mob ces ib yam tias ib tuaj mob kab phob, ob tuaj mob ntshav siab, peb tuaj kuj yog tim rab ntsha tsis zoo, ces noj puav leej zoo tas huv na. Noj puav leej zoo tas huv ces no kab phob los kuj tsis mob lawm, ho no roj ntsha los kuj zoo, qhov ntshav siab los kuv noj tus tub cov tshuaj yeej zoo thiab. Hais nkaus rau hais tias yog leej twg ho tsis tau noj, leej twg ho mob li ntawd los leej twg muaj mob li ntawd los leej twg mob txawv los yeej meem yuav noj, tsis txhob tias o tsis noj cov tshuaj no, tsis noj ces tsam tsis zoo. Yus leej tib neeg no kom tsis noj cov tshuaj.